حياكم الله، مرحبا بكم معايا في وصفة جديدة من وصفات لي ديليس داميل. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. اليوم جيتكم بوصفة مقروط التمر معسل. نديروه بطريقتين، مقلي وكذلك في الفرن. نبداو مع المكونات وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Les Délices d'Amel. Aujourd'hui, je vous propose recette de macroute aux dattes recouvertes de miel décorée avec des graines de sésame frites et au four. Passons aux ingrédients et à la préparation. بسم الله. بداية خديت السميد المتوسط، ماشي الخشين وماشي رقيق. ناخد 3 كيلات ممسوحين. في الكيلة الرابعة نحيلها ملعقة كبيرة باش نجي نعوضها بطحين القمح الكامل. تقدروا تعوضوه بأي طحين واحد آخر. عندي هنايا في المكونات الجافة ملعقة صغيرة تاع الملح، ملعقة ونصف كبيرة تاع السكر، خيرت سكر الكان، وملعقة صغيرة تاع القرفة. Tout au début, j'ai utilisé une mesure et me servira pour quantifier les autres ingrédients. Donc dans mon saladier, j'ai mis 4 mesures de semoule moyenne. Sauf à la 4e mesure, j'ai enlevé une grande cuillère pour venir la remplacer par la farine de blé entier. J'ajoute une petite cuillère de sel, une grande cuillère et demie de sucre de canne et une petite cuillère de cannelle. Et je mélange tous mes ingrédients secs. Avec la même mesure, j'ajoute le beurre fondu et l'huile. بنفس الكيلة نضيف الزبدة الدائبة والزيت. لازم نبسس مليح باش ندخلو الزبدة في السميد. Il faut bien sabler pour faire pénétrer le gras. بعدها نغطيها ونخليها أنا ليلة كاملة، ولا راكو مزروبين خلوها على الأقل 4 سوايع. Je couvre, je laisse absorber pendant toute une nuit. Si vous êtes pressé, vous pouvez la laisser au moins 4 heures de temps. Je prépare ma pâte de dattes moi-même. Je mets mes dattes dénoyautées dans mon tamis. Je les fais cuire à la vapeur pendant 25 minutes avec un peu de beurre. Par la suite, je viens mixer avec un mixeur et j'ajoute un peu d'huile. J'obtiens une pâte lisse. Sinon, vous pouvez toujours l'acheter déjà préparé. كيما شفتو نحضر الغرس تاعي وحدي بالتمر، درتو في الكسكاس، فورتو بشويه زبده، رحيتو ميكسيتو بالميكسور وزدتلو شويه زيت. تقدروا تشروه جاهز كيما تحبوا. Après toute une nuit de repos, je viens diviser en petites quantités pour mieux maîtriser. Je remplis mon verre de moitié eau de fleur d'oranger. Je mélange bien pour venir rassembler ma pâte de cette façon. إذن بعد ما ريحتها ليلة كاملة نجي نقسم بكمية صغيرة باش نقدر نتحكم في العجينة. عمرت الكأس تاعي نصف ماء نصف ماء الزهر ونجي نجمع العجينة تاعي بهذه الكيفية. Là, je prends ma pâte, je l'étale sur mon papier sulfurisé à l'aide d'un rouleau, je l'aplatis de cette façon. الآن ناخد العجينة تاعي نوضعها فوق ورق الطبخ ونحللها بالحلال بهذه الطريقة. Je mets 2 grandes cuillères de graines de sésame dans ma pâte de dattes. C'est facultatif. ونضيف لعجينة التمر الغرس ملعقتين تاع جرجلان السمسم. هذا اختياري. Je forme un boudin et je viens le déposer au centre de ma pâte et je ferme les deux côtés de cette façon. هنا جيت شكلت الغرس تاعي en boudin، حطيته في وسط العجينة وغلقت الطرفين كما راكو تشاهدوا. الفيديو يشرح نفسه. À ce stade, il reste qu'à découper le boudin en losanges. وفي هذه المرحلة ما بقالنا غير نقطعو المقروط تاعنا كيما نعرفوه على أصولو en losange.
Et là, je viens mettre mes macroutes au four à 200 degrés pendant 30 minutes. Et là, on va donner une autre forme à nos macroutes en forme d'escargot. Il faut juste suivre ces étapes. والآن حين نشكلوا المقروط تاعنا على شكل حلزوني، ما عليكم غير تتبعوا هاد المراحل. Donc la cuisson des macroutes reste une étape très importante pour leur réussite. Donc il faut bien surveiller la température d'huile. Si la température est trop chaude, le macroute ne sera pas cuit à l'intérieur. Si contraire, il risque de s'effriter. Meilleure solution, laissez chauffer votre huile à moyen feu. Déposez un macroute pour faire monter petit à petit la température d'huile. Et on procède pour le reste. La poêle doit être remplie d'huile. Faites pas comme moi parce que je suis habituée. Et surtout pas de manipulation. Une fois bien dorés, vous les retirez. Voilà, une fois frits et sortis du four, tout chaud, je les plonge dans du miel et je les décore avec des graines de sésame. إذا كما قلت لكم الطبخ القلي تاع المقروط مرحلة مهمة جدا. ما لازمش الزيت تكون عالية بزاف وما لازمش تكون منخفضة. يعني ديروا الزيت تاعكم تسخن على المتوسط، عمروا المقلة، ما ديروش كيما انا، حطوا فقط حبة مقروط كي تاخد معاها مليح الحرارة باش تحطوا الباقي تاع المقروط باش يطيب مليح من الداخل وما يتحرق لكمش. دونك يفو بيان جيري. بعد ما خرجناهم من الفرن والنصف الاخر من القلي كيما شفتوا درت نصف مقليين والنصف الاخر في الفرن، نحطوهم مباشرة هما سخونين في العسل ونزينوهم بالسمسم كيما راكو تشوفوا يجوا يذوبوا طريين. نقولكم ألف شكر على المتابعة ودمتم في رعاية الله وحفظه. إلى الملتقى مع وصفة جديدة إن شاء الله. Voilà, c'était notre recette macroute aux dattes, frits et aussi cuits au four, en losange comme connu et en forme d'escargot aussi. J'espère que la recette vous aura plu. Je vous remercie d'avoir suivi cette vidéo. À très bientôt avec une nouvelle recette.